Kawlpi khua sunga biakinn khempeuh lak panin ah a lian pen le a gol pen in a kiciamteh a kilam sanggam Falam Tuiphum pawlpite biakinnpi Kawlpi khua sunga a om ngei nai lo le a kimu ngei nai lo hih zah a biakinn a gol a lian a nasia mahmah le a lamdang mahmah in ah that thum in ah a kilam mawtaw parking cihte kipan le kikhopna cihte kipan a dawldawl in ah a namkim in ah biakinn tuamtuam pawlpi tuamtuamte in ah a zat ngei het loh le a kimu ngei het lo biakinn lamdang mahmah thu themkhat etna nei suk ni maw lawmte. Ei Zomite in ah pawlpi i tam mahmah, biakinn i hauh mahmah hangin ah hih ci bang dan biakinn a etteh huai le a nasia a thupi pawlpi khat beek in ah kinei zo nai lo, kilam zo nai lo a, bang hangin ah kilam zo nai lo hiam cih a tawpna lamah kei muhzia themkhat genna nei cian ni in ah a tawp dong video ne sak in cih a masa in ah gen suk masa nuam hang. A theih nop huai mahmah hih biakinnpi thu en suk pah hi leng, a masa in ah hih biakinnpi a omna mun ahih leh Tahan zi gei Huisli zatopi gei hi in ah a kilam zawh pen sawt nai het lo in ah a kihon zawh zong tun kum khat kum nih khawng bek hi ding hi. Khatna ah biakinn omzia in ahih leh nisuahna lam ngai in ah biakinnpi pen that thum in ah kibawlin a nuai lam khempeuh pen mawtaw parking cih bangin ah a vekpi in ah zang in ah inn nuai panin ah inn tung kikhopna lam luttoh theihna dingin ah kahlei inn mailam panin ah mun nih koih, inn nung lamah mun khat koih cih bang le inn nung lam dawng kiu khat ah zunbuk, toilet buk, toilet cih bangin ah thuaina hih bangin ah na bawl uh hi. Tua banah nakpi takah a lamdang mahmah khat in ah bang om lai hiam cih leh inn mai kong gei lut pheina lian dingah lut phei vei leh takah dalh lika set tawh kahtohna inn dawnah paitohna pen hoihtakin ah na bawl sitset in ah ahi zongin a kizo nai lo a, hih pen nakpi takin ah thupi mahmah in ah Kawlten matan masuan ci in ah dam lo zawngkhal pumlang zaw natna pitek putek cihte a kipanin ah tuate in ah oltak baihtakin ah a kikhop theihna ding inn dawnah a kahtoh theihna dingin ah oltak baihtakin ah hih pen a kibawl hi in ah hih pen Kawlpi khua sungah biakinn khempeuh ah a kibulh nai lo le a kizang nai lo dalh lika ahih manin ah hih pen nakpi takin ah a thupi mahmah khat hong suak hi. Inn nuai panin ah kahto hi leng a that nihna i tuntoh ciangin ah kikhopna dan hallpi khat mah a that laizang pen kibawl in ah tu tadih bel tua lai mun teng pen Sunday School kikhopna hi ta leh mucu sangnaupangte kikhopna hi ta leh a tuamtuam cih bangin ah na zang uh hi. A that nihna panin ah kahto lai hi leng a that thumna pen hih biakinnpi a dingin ah a thupi penpen mun mipi kikhopna hong suak in ah hih mipi kikhopna pen a nung panin ah a mai dong pen a vekpi in ah kimu sitsetsak in ah a mailam pulpit palm khan nih ding khawng hoihtakin ah kibawl sitset in ah tua lo thatkhu zong nei sitset bawl sitset banah a nung lamah em theng set thengte om cih bang hi in ah biakinn sung kipuahzia decoration tuamtuam a zepna tuamtuam a etlawmsak ding cihte kipan ceiling gypsum board cihte kipan pen nakpi takin ah a etlawm thei penpen ding le a hoih thei penpen dingin ah a kilam le a kibawl hi in ah tutnate khawng zong dol sit mah kizang sitset in ah nakpi in ah etlawm mahmah in ah pawlpi tuamtuam le biakna tuamtuamte in ah a zat pakpak zawh het loh aircon zong hih biakinn sungah a vekpi in ah zang zihziah in ah hih biakinnpi sungah a kikhawm hi lehang aircon vot dikdek in ah Kawlgam bang hi leh khualum tam den ahih manin ah khualum hun ciang bangin a kikhawm hi leng pen a vot dikdek ding, a tawldam huai mahmah ding biakinnpi hong suak hi. Ka tawpna dingin ah ei Zomite mipi tam mahmah napi in biakna tam mahmah, pawlpi tam mahmah, biakinn tam mahmah, hau mahmah napi hangin, hih zah a biakinn a minthang, hih cia a a gol, hih zah a biakinn a hoih bang hang in ah nei zo lo hiam cih tawh kisai kei muhzia themkhat en suk pak hi lehang, ei Zomite pen sim le mal ah koikoi ah i tung zongin ah, Kawlgam, tuipi gal gam nihna, gam thumna i um omna khempeuh ah paulap tuamtuam tawh pawlpi kitamtamin, paulap tuamtuam mah tawh pawlpi kiphutphut i hih manin ah, tua hangin ah pawlpi lian le pawlpi picing suak thei lo in ah, sanggam Falam cihte, Khalkha cihte khawng pen koikoi ah pawlpi khawng pen na tam het lo in ah, pawlpi khat ah mipi 3000, 4000 cih khawng pen Kawlgam hi ta leh, gamdang ah hi ta leh, mega church pawlpi khawng pen na tawm nawn lo ahih manin ah, i lawmte pen thu khat panin ah biakna lamah a etteh huai mahmah le a picing nuntakna khat ah a kalsuan uh ahih lam pen a thakin ah a kiphawksak nuam ahi hi. Video a tawp dong nuaisak lungdam.